ni. Mubang kingaina taksin thu hi hen, em lam tong luang lo, sian tawh tong ciamsa. Sianmang gawmsate gualin gi bang khen kei hen, sihna khen lo buang kuamah in khen kei hen, sian tawh tong ciamsa. Mi gelho lungtuak, mubang kingaina, mubang kho den hen. Sesum nei thei lo, saumang nun nuam ding, siansin thu tawh mah ciang suan khawm hen. Khan kumkhua sawtin lo bang kitul ding, sian min tawh tong ciang lung a ngil lo aw. Sianmang gawmsate gualin gi bang khen kei hen, sihna khen lo buang kuamah in khen kei hen, sian tawh tong ciamsa. Mi gelho lungtuak, mubang kingaina, mubang kho den hen. Sim lei nun tomkal tang bang dam sungin, sianin vanzal ziat suan hong len hen. Von deihzat tam tawi, saumang nun nuam ding, sianin hong siam in, lum bang hong sung hen. Sianmang gawmsate gualin gi bang khen kei hen, sihna khen lo buang kuamah in khen kei hen, sian tawh tong ciamsa. Mi gelho lungtuak, mubang kingaina, mubang kho den hen. When upon life's billows you are tempest tossed, when you are discouraged, thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Are you ever burdened with a load Does the cross seem heavy you are called to bear? Count your many blessings, every doubt will fly, and you will keep singing as the days go by. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. So amid the conflict, whether great or small, do not be disheartened, God is over all. Count your many blessings, angels will attend, help and comfort give you to your journey's end. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Ka pil man hong tanpih lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau dim, ka hai nong dim le sa. Ka hoih man hong tonpih lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hau man hong tonpih lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau dim, ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna gumtui lua, ka kum penpen tua gumtui. Ei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na lattote kuamah neng ngam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka pil man hong tonpih lecin, kei sang a pil zaw Tua hi lam lian tua. Pasian man hong tonpih lecin kei sang a siang zaw ni om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nungzang. Ka luset thaunilh ka hai lungkim le sa. Nang hehpihna muhtui luang a khum. Tuni 14, kha 9, 2023 kum, Sian ka mo khak ni in ah, ka zat ding gan hi teng hi ei, ne un o, tate tute, makte, ne un o. Hih a tunsa ding le ma 20 hi in ah, hih inntek pan leng le dopih nading hi in ah, hih lai-a pen an tawi piak ding hi ei, ne un o. Lungdam hang ei, hong lungdampih o. Ei, tu tunga Nu Sian le Pa Siam mopawi tungtanga vok i gawh teng bel a pil vive hi ei, hua tan si lilete. Hih pen a kuan lamte in ah leng le dopihna hong gen uh ei, le ma 20 hi ei. Lungdam mahmah hang ei. Pasian gelsa bang, mun khat suak thak innkuan sung. Pasian gawmsate, mi Ciangpel lo itna, mawhna maisak den itna, lungkituak diamdiam, innkuan nuam den hen. Mo khakna tanu teng a gim a kitawl teng hi ei, zing an ne tanu ei. Gim ngial un ci. Nunnuam kumkhua sawt ta hen, Pasian itna inn sung tuam den hen. Pasian gawmsate, mi hen kei hen. Ciangpel lo itna, mawhna maisak den itna, lungkituak diamdiam, innkuan nuam den hen. Thumanna, citakna, itna a pumkhat hi zaw. Dah hun nop hun thuak khawm in, sih dong itna kiten hen. Lungdam in khut kilen, nunnuam kumkhua sawt ta hen. Pasian itna in sung tuam den hen. Thumana, cihtakna, itna pumkhat hi zo. Dah hun nop hun thuak khawm in, sih zong itna kiten hen. Lungdam in khut kilen, nunnuam kumkhua sawt ta hen. Pasian itna in sung tuam den hen. Pasian itna in sung tuam den hen. Pasian in a beisa kha khat kha nih lai-a i geelnate hong tangtunpih, tua sungin ah innteekte hi ta leh, a puanlamte hi ta leh, sihna manna zong hong tangdelhsak lo, mundang a omte tung bang lo, thusia lasia hong lasak lo in ah, i thungetna hong dawngin tuni hih bang ni hong zangsak hi ci-in ah Pasian tungah lungdamna hong sang hi. I hun khempeuh i kipat nadingin ah Niangtui na la kawm un la maw? Hong en ni maw? Hong en dan ni na hong en sung. Yo lo san ni. Ai le. Ngal nu le. dawn ni khe bo sia kap lo na lai. Sian Cin Pu pa. Pasian hong dawh in a dingin ah, Sia Kang Mung in ah, ke tua nang neihsak a dingin, tua ciang hi. Bangin maw tu kikim ka biak a nungta tu ka Pasian. Thu kigen ding ahih mah bang tu ka Pasian ko a kuan lamte zo inntekte tawh kihonate Topa kihokhialh bangmah het loin thu le la vai khempeuh a hoih penin piang a, a diakdiak Topa kiteng thak ding siampite nupa a dingin tuni a ka vaihawmna khempeuh a man nei hi-in kote a dingin zong Topa etlawmin nangma minthanna a suak dingin thupha hong pia inla, kitelkhialhna khat zong om lo dingin a hoih thei penpen, a limci thei penpen ka hunte Topa a kipat a tawp dong nong kithuahpih, nong zawhpih ding utin ka ngaihsutnate uh taleh, ka hun ka vaite uh hi taleh nangma khut ah a thakin hong ki-apin Jesu min suangin na hehpihna thuphate hong ngen ung Pa Pasian. Amen. Tuni a ko hong kuante pen ka beh uh hong gen masa leng tangkua hi-in ah, tangkua beh hi-in ah, tua sung panin zong hih daisiamte i zi ding lakna kei bang hang hong ding a kua teng hong kuan ka hi uh hiam cih hong gen kawmin ah tawmcik khat hong kibeihsetna hong nei nuam ung a, sau het lo khat ci ni in ah hong ngaihsak un la. Zinglam ciang zong sung le mak ding hi mawk hi te mete, i kimuhna peuh ah kimelkhit tuam nadingin zong ut ka hih manin ah tua tawm khat hong kibeihset masa nung. Ka pate pu pan hong pan ziau leng, sau pen cin ka pate pu, Pu Hen Gin na hi-in ah, aman tapa thum le tanu khat nei-in, a tapa u pen ko i pu mah hi-in ka pate a dingin bel a pa uh, Suan Gin, tua Suan Gin tawh, Nek Kim tawh, Thuam Dai tawh hi-in a tanu bel Huai Khua Cing na hi-in ah, ko a dingin ka pi uh, ka pate ni suak ve maw hi-in ah. Tua lakah Suan Gin, Suan le Khak sung panin ah, Pa Gin Khua Bung hi-in tuni-in zong pai thei te kong meihset nop man a, kong gen in tua ka u Mang Gin Khan Mangte, tua ka u Cin Am Cinte a pualam tu in maw, tua ciang hiah ka u Bung Kim Khan Bung, Met Man Duh pen, ka u Lal Sia Lal hi ci khawng, amau zong kihel tektek, ka u Man Teuh zong mu hel ing in ah, zong kihel tektek ahih manin ah tua kong meihset nop man hi. Gin ta mah a thumna ah Khual Am hi-in ah, amau bel Kawlpi lam teng in ah zong nusia nung kipian khin un ah, tua ciang hong gen ning. Pu nihna Pu Nek Kim hi-in ah, Pu Nek Kim tate sung panin ah, ka pu, ka pa uh kia din ka papi hi, Gin Khup hi-in ah, Gin Khup ta in ci lehang ka u Tun tate, ka u Khan Thangte, ka u Boi tate, tuni-in a om thei bang maw, u Mamangte khawng zong, u Cin Pute khawng a pualam tu hi-in ci-in ah, hong om thei ding diam uaite nuam ung. Tua ciangin ah, ka pu nihna Nek Kim i a ta nihna ah thum ta lian pasal thum, ka pute zong thum, ka pate unaute zong thum vive se in ah Pasian ma deihna hi a, Dai Za Cin hi-in ah, kei i pianna ka pa hi-in ah, aman hong dampih lai, tuni-in hong pai lian loh hangin ah. Tua ciangin ah, ka pu Nek Kim ta thumna ah, Pau Khan Nang hi-in ah, Khalmual a Sia Hang Bem a cihte hi, EBC deuhte bang lo theisak nuam hi maw. Tua ciang ka pu thumna uh a tum pen Thuam Dai hi-in ah, tua zi nei ding Dai Siam i min tap hi pah hi. Ama ta zong thum hi-in ah, Pu Thuam Dai ta Siapi Gin Khua Thang ci-in ah, hiah i veng luite hi-in cin maw, hih lam a omte. Tua ciang ah Siapi Khan ta, Siapi Gin Khua Thang tate lak panin ah ka u Pau Dai Pau om lai ven ah, amah hong pai lian kei a, tapa khat pen Dai Siam Bo liah dingin ah hong pai thei in tua zong hong damna gen nuam ung. Tua ciang ah Siapi Gin Khan Cin Khan ta a ci-in ah, ka u Lian Cing Suan Lian bek bang Tedim ah om lai mah in ah, tuni-in hong pai kha hiam thei keng. Tua ciangin ah, ka pu Thuam Dai a tum pen hi-in ah, a ta thumte lak pan a tum pen mah ka pu Kham Za Nang, tuni a zi neipa i pa, aman hong nusia khin, a nu hong dampih lai a, hong pai phei zo kei hiah, a om lakah ka u Niang Nuam maw, Siamah Niang Nuam. Amau Dai Siam tawh Tedim ah amau vel bek le a nu, a hi-in ah, Siamah Niang Nuam hong pai thei cih bang ahih manin ah, kei hong ding ing cih leh ko innkuan li le i teng ka kizopna uh pu khat i suan ka hihna uh tua hong gen nuam ing. Tua lo ka pate ni ka cih tua Suan Gin Nek Kim Thawm Daite i sanglam numei Huai Khua Cing a cih khat na om in ah Phaiza ah na mo thak in ah a pasal Lut Suah in Tedim ah Lut Suah tawh kisai theih ding a Sakollam ah Sia Suah Dal a cih pa pu ahi mah. Lut Suah, Suah Dal. Tua pen ka pate ni Phaiza na mo thak hi cih ciang tuni in ah hong gen ning in tua lo. Tuni a zi nei ding Dai Siam Pu Thuam Dai i pate thum kong gen khit teh, a nite zong sagih bang na om in ah hong ban gen nawn kei ning in ah. Kong gen khit ciangin ah Tangpua beh pan hi ung ka cih mah bangin ah Tangpuate le Pu Thawmte te i kitenna zong tampi tak om in cin, ei kim nangawn ah i kawk theih ding nih le thum ahih manin ah tuate zong a lamdang hi lo hi. Ei beh nih pen a kiteng ngei, mo a zong a kila, pasal a zong a kinei te hi hang. Tuni mah in zong tua dan khat a sem kik thei hi hang. A diakin ah ei lak bangah ka u Khan Thang hi teng a lukhu bom pu let piat san silh pen maw. A man bel paisawk kuan ci se na. Ama i zi u man kawm a le. Amah zong Pu Thawmte te sung pan hi ei. Tua ciangin ah nusiasa Sia Kai Cin, BOM i cih mah, Kau Ngaipi zong pai ngel in ah, tuate zong Tangpua le Thawmte te, Pu Thawmte te mah hi. Tua ciangin ah, ya U Suanpi na nai peuhmah in ah, U Suanpi zong, a zi pen U Tun tanu, U Tangpua sung pan hi bek hi. Tua le ko sung pan diakin gen leng ka u a peu ci ung in a thei lo zong pan in ah U Tun ta nau mah hi, mah man hong sek in. Tua i tanu khat US pan a mo hong kipi khat zong Muangnu ka ci uh hi na, a pasal bel Sia Gin Hang hi bang khat in ah, tua zong Pu Thawmte te sung pan mah hi cih bang pian in ah, tampi i thei phial zong in ah gen leng hong bei in cin zong tampi zong thei keng ka cih nopna ah, tuni a ei a kizom ding, pum khat a suak ding, a kiteng dingte pen a kithei ngei lote hi lo in ah, a kiteng khin mahmah, kizopna nei khin mahmah, sung le kua kiman mahmah khinte hi hang cih zong i theih dingin ah, hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah, hih kitenna i cih bel i theihsa mah bangin ah ei mihingte in i lawm ngaih man, i lunggulh man cih bang pian in ah a tuat kha zong om in cin, ahi zong Lai Siangtho in hong genna ah Adam in, Pasian Adam bek bawl masa in ah, Adam in zong ka zi ding khat ci het lo, ka kikop, ka kithuahpih ding khat zong ci het lo napi in ah, Pasian in a muh takteh a huh ding kisam mawk ei, a koppih ding kisam mawk ei ci-a Pasian vaihawm hi a, tuni mah in zong hih inntek a pasuante inn sungah, Pasian vaihawm, Pasian deihna khat ei teng in ah a sem dia ei thei ding in ah hun hong pia Pasian min zong phat lai hang. Pan in ah, a masa pen in ah thaman a ci zong om in ah, thu kong honna a ci zong om in ah, mokaihkhiatna a ci daudau zong om liang in ah, ei hoihsak penpen nang ni in ah. Tua thu kong honna bangin ci lehang, i tanglai-a i pu i pate in ah pek li na zang uh in ah, gual li a ci tawh bang tawm in ah, tua pek li in ah, tua lai in ah, vok zong lei zo i kha mah in cin maw. Tua na kilui ahih manin ah, ngeina i kepna le i zuihna in ah, ken zong thu kong honna adingin ah, dangka sen in ah, dangka pek li lui ning ei. Tua ciangin ah manpi cin, mihing bel man tan ni ci lehang, manpha mahmah, bang hangin ah manpha diak hiam cih leh, ganhing khawng, sial khawng, sai bang bel ei gamah om khol kei in ah, ahi zongin ah a lei dingin kituan leng tam mat tuak mahmah in ah, a man kitan thei veve. Ahi zongin ah mihing pen Pasian ganhingte bangin ah a kam tawh piang un, piang voh, om voh, hong ci ziauziau lo mawkin tungman bawl in ah, a khut mahmah tawh hong mek in ama lim le mel sun a hong bawl in ah, tua khit ciang ama sung pan a, amah i nuntakna nak ahihna, ama sung pan a nuntakna hu ngiat hong mop ciangin ah tua tungman milim a bang lel pen Pasian piak nuntakna, Pasian kiang pan a i ngah nuntakna a nei khate ahih manin ah manpha mahmah in ah, zong kizuak ngei kei mai, i tate, i tanute, i tapate zong kizuak ngei kei, migilote in peuh khem a hong zuaksak cih bel leitung siaite mundang gamdang a om kha hi ci-in ah, tua lo nu le pate in ah sum i kisam a bang ahi zongin ah a kizuak ngei hi kei. Tuate man kitan thei lo. Pasian in zong manpha sa penpen, vantung mite sang nangawnin manpha sa zaw. A khial vantung mite ding gupkhiatna gelsak lo, a hiang mihingte hell gam tung ding ahih teh ci-in phal het lo in ah hong honkhia dingin a tapa khat neihsun hong piak ngeu mihingte hi hang a, manpha mahmah hi hang. Man kitan thei lo i cih kawmkal ah ko beh, ko phung, ko mi, ko mo hong suah taktak theih nadingin tanglai-ate zat dan mah cing in ah man dan khat, tua zah man hi cihna hi lo in ah, hang man dan khat kong lui uh kul ahih manin ah tua tawh man dingin ah, manpi dingin ah, 50 lui mu. Tu 50 mu. Tua ciangin ah mankang ci hangin ah, pawlkhat in sanggam sum zong ci-in ah, no papi nupi na hi uh teh, kei sang zong a kizatna koi teng tung ding cih zong thei nu ci-in ah, innpite a ding, phallote a ding ci zongin ah, cihmawhna tanglai in tua sang kicimawh zaw zong hi mai in ci-in ah, ei mo khate lian in ah i kalsuan zawh loh, i vaihawm zawh loh thu khat peuh om ciangin ah i upite, i phallote in ah hong huh, hong vaihawmpih, hong vaihawmsak ahih manin ah tua lungdam kohna zong hi kha in cin, tua dingin ah amau zat mah hi, pek 6 lui nung. Tua ciangin ah pu man kici in ah, pute tunga lungdam kohna i tam, i pute pen i pasal neih a kipan i tate a dingin i paikhiatna i nunglamte pen manpha mahmah hi. Bang hang hiam cih leh den ciang zong Pasian geelna om bangin ah ko nong piak vua leh Siancin ciahpih ding ung a, ka ciahpih ma un ah hih lai mun a om, mailam ah Pasian suan le khak nei ah hong koih a leh tuate a dingin a pute ahi sungte pute in ah thupha hong pia un, thupha tawh hong khakhia un, hong ci pah saihsaih ding hi ung maw. Tua ahih teh pasal i neihkhiat a kipan i ta neih ma nangawn in ah, i tate a dingin a pute pen manpha mahmah. Tua lo, khangluite kampau ah lamsak le pute kinawk zo lo cih bang ahi zong, kiphul zo lo cih bang ahi zongin ah, tuate zong kei sang thei lo ni cin ah pute lo in ah, law kilai bangin ah pute lo in han a kitang zo lo, pute lo tawh misi khua a kilut zo lo cih bangin ah, sagawh, salungtang, sasin, salungte tawh kizom bilbial ahih manin ah pute mah. Tua ciangin ah i taten zong ei a pa lam, a pa sanggamte khawng sangin ah a nu lam a pute mah zong maingap zaw, na nget ding om le zong ngen ngam zaw, pute mah in hong it ahih ciangin en zong tua banga maingap zaw thei hi hang. Tua ahih manin ah hih banga hong it ngeungeu pute a dingin ah, lungdam kohna, zahtakna in ah amau zat ahi pu man ci-in ah, pek 2 lui ding hi. Tua ciangin ah min man. Minam dangte a min uh bangci kiphuah hiam thei keng. Ka za ngei khat bangci a nei tam, Mizo dante khawng ci ni maw. Kawl ah suak ahih ciangin a min pen Kawl piang a kici ci pung mawk in maw. A ut bangbang a phuak ziauziau bang om. Ahi zong ei mite le Israel mite Lai Siangtho sungah hiah ka siapa bang uh mi min, Lai Siangtho sunga minte i khiatna le a deihna, bang hang tua bang phuak cih bang a gen siam mahmah phadiak in ah, aman zong thei in cin, ei mite le Israel mite i kibatna ah min pen khiatna nei ngiat a kiphuak hi. Phuah mawkmawk, cimphawng a phuak cih bang zong, ciamnuihna phuak cih bang om lo in ah, i gualzawhna a om sunsun le kei bang tu ka neih le tua ka gualzawhna a dawk thei ding a min phuak. Tua ciangin ah i guallelhna phialna, i sakna phial lam le zong pawlkhat in ah, na a sakna khawng zong a ciaptehna in ah a tute min ah na phuak ci ei zong. Tua ciangin ah mat zawh, lam zawh, gualzawhna mah ci ni mah, tuate zong kiphuak in ah khiatna nei mahmah. Tua ciang bangzah manpha hiam cih leh, kei bangin tu a nei hi leng, ka tu a minsiat leh kei zong minsiatpih, ka tu a minthan leh kei zong minthanpih, ci bang mate gualzawhna zong kiangtang gualzo tuam, guallelhna neih leh zong ei zong kiguallelh lawh ci bang phial in ah, min pen a manpha mahmah i phuah hi a, i mawk phuah hi lo ahih manin, tanglai-ate zat dan mah in ah min man dingin zong dangka pek nih lui ding hi ung. Tua khit tak ciangin ah zangdawh cih khat zong nuam in ah, tanglai in lawki lai in ah ei beh ei phung pan tulpi ding, dawi hong thoihsak ding ahi zongin ah, tua tulpi siampi zong kici thei, tulpi zong kici thei in ah, tuate tan ding ci in ah pek khat na seh uh a, tua mah zong tuni in ah amau ngeina le gatang hong kim theih nadingin ah dangka pek khat mah zangdawh dingin ah lui ung. Tua ciangin ah mualkhup ci in ah, maw kipiu ciangin ah khua khat pan khua khat a kipi a, mualkhum takpi zong hi thei, ahih kei leh, a paina lampi uah gal khat sa khat a tuah phial le zong, deih lo pen in sihna manna a tuah phial le zong, kisiat vatna dan phial ahi zongin ah, a khiatna lian a bul in ah ei bang, kan ngei lian kei na hi zongin ah, a thei nam vua le zong hong gen leu cin bang zan nuam phial in, ahi zongin ah, gatang lakah ei zong mualkhum veve di liang maw, den ciangin ah Khuado song mual kheng phei ding hi ciangin ah maw. Gatang lakah a na kihel khat ahih manin ah, gatang kimsakna kawm, i ngeina kepna kawm in ah, amau lai-a dingin ah tam zezen in dangka pek 30 hi ngiat in a manpha mahmah khat a na tuat uh hi in cin. Tua in ah pek guk, pek li, pek nih cihte kawmkal ah pek 30 na hi in, tua zong, gatang khat mah in ah lui ung. Tua ciangin ah a thupi penpen ci leng zong i khial lo phial ding, hangkhen ci ei guai. I nute a ngimna i neu a kipan, i neu lai in bel thei khol khang in ah, nute kam khawng peuh dawng au au ngam hang in ah, a yang peuh i gol khit teh, pasal i neih teh, zi i neih teh, ta i neih teh, aw, i nute in hizah hong it hi khong maw, hizah hong gimpih hi khong maw, i ci lu khat na leng zan hahpih bek tham lo in ah, siak ding bang om leng siak hong hah, hong laih ahi zong mate i khua dam ding dah, a nong muam ci ahi zongin ah, gim le tawlte don lo in ah, puak a ut ut bang kiom in mate, hong pua kawm bang a, an bang a sumai ci khawng ka lam khawng bang a, ei tuhun khang pen bel Pasian hehpihna tawh an suk a khang in, i nute hong gimpih dan, no lak kuan nuam lai, i pate nek ding dawn ding lah vaihawm nuam lai, hi in ah nute i Pasian le nute i hong khankhiatsak hi ci leng, pate i neubawlna hi kei, kei zong pa khat hi in ah, i neubawlna hi kei in ah, a gim phadiak a hong nungtasak taktak pen, hong sisak lo pen Pasian, Pasian kua zang, i nu zang, i nu nawi zang, i nu hong itna zang, hi in ah hong itna pen a kigen thei mahmah zang. Tua kawmkal ah, thanek theih ding in hong om tak ciangin ah pasal neih ding mah zong i nute in hong it mahmah hang zong hong deihsak in ah hong itna mah hi maw. Pasal nei lo om leng amau a dah hi zaw hi. Ko zong tu in ah ka nek theih gilkial ding a om lo i, tanu hoih mahmah, tanu dawng, Sian Cin, a nu ang panin ah hong ngenkhiat ahih manun ah angkhen, pawlkhatin numan zong ci-in angkhen zong ngaih zaw sa ing in ah, angkhen dingin ah nidangin puanbu kizang ci-in ah, tun siamah Niang Lawm in la puanbu ka zan thei kei ci manin ah, i puanza khat maw. Angkhen dingin ah hih hong lui nungin. Tua teng bang khat nih thum li nga guk sagih, ka tang sungah giat, tua angkhen tawh maw, ka tang sungah giat hong lui hi ung in, na etsak, na simsak un la. Lungdam ei. Gate pass, gate ci, ci. A gim a tawl, nisa lak, tuni bel nisa kem, guah zu lak a khua dam zaw in cin maw. Ka nute a ding sia lai zongin ah, niangtui man cih bangin zong kici thei in ah, tua dingin ah, lai neu khat ka tang ahi nawn lo maw tua bang. Ahi hang, hun a hawm thawh gawp hi lo hangin ah, kei i piak theih lak mah hong hel ning in ah, hong lui ning in ah, tua ka tang hi lo, vaite ka tang in hong nen nawn ning in ah. Tua ciangin ah, saseng pua, saseng puate zong na theih neihsak un ci-in ah, inntek lamten hong ci gige a, mopina ah ken bel hong cih ma un ah, a tam a tawm hi lo in ah, lungdam kohna letsong no khat pia leng ci-in ah, saseng puate a ding zong letsong tua pia leng maw, ka tang hi lo. Tua hong lui pah ning. Tua lo Sianci ni naseppih, England muh panin zong a lawm a gualten gate dektak khan maw, niangtui man ding a lawmnu gam nawn cih hi lem lo de maw. Tua dingin zong, ken lai khat mah koih ning in ah, hih bang teng ka tang giat le letsong lungdam kohna thum lui ka tang lui hi ing in ah, inntek lamte sungte pute in ah, kei pau khialh, kei gen khialh, kei gen siam lo a om leh kuamah mawhsak kei un la, kei mang mawhsak un la, thei nai kei maw kei hong ci un la, hilhhuai a om leh zong hong hilh un la. Ahi hang kong thunget teng, kong lui teng pen a hoih theithei dingin ah hong sansak, hong kikupsak, hong sansak un ci-in ah, ken tua lah hong luikhia hi ning ei, ka lungdam ei. Kei hong kitangzangsak suak dingin ah, hih bangin ah pu ding lam naihna in ah, dangka tang ahi zong, vanlehna ahi zong, lai tuamtuam ahi zong, a thu a la tawh ahi zong, hih danin ah, ko bang ko sungah nong pahtawi tak uh ciang un ah, lungdam mahmah, nuam mahmah ka hih man un ah, nidang bang hi leh hih dangka pek khat i cih pen samkhau phel liang mah a, i pu i pate in ah tangthu ah a na ciapteh veu uh ahih manin ah, ko i nuamnate, ka nuamdan uh a om thei teng a kibang kim dingin ah, lamdang hong sak kei un la, hih teng pen tawm i sak a om hiam, tam i sak a om hiam, cih khawng ahi zong mah tawh in ah, tua hun tawmcik khat hong pia un ci-in ah, a masa in ah tua hun hong ngen suak masa ning ei. In ah guai inntek lam pan, beh sung ahi zong, beh sunga lut thak nuam na hi pah zong, in ah, kamkupna khat nei ni ci-in ah hong zawn suak ing ei leh. Kong tun nawn kei hua la la. Inntek lamte thu kikup laitak hi. Cihtak ka kei le inntekte i zu na ciam kimsak tek la, a lim man a man hi lo a, i ki-itnate i kilahnopna ahih manin ah, a lim kek bangin ah hong na zatsak un ci-in ah thu masa in ah hong pulak masa nuam ing. Tua hi-in tuni in ah kei kekkek hi tengah kong nin theihna pen gen toto ni ci lehang, dan le eu amah tungto lo ding hi. Tua ahih manin ah ei a ki-it ngei teng, a kingai ngei teng mah, a kikhawl khawm, a kikhalum khawm i hih manin ah, tua hangin ah kei zong i si lo in ah hangsan takin ah, hi tengah thu pulak dingin ah a na let khan hing. Tua ahih manin, hih dana vai tua ciang kalsuanpih hih Topa tungah lungdam hang. Tua khit ciangin ei a om thei a neu pen pah lian pen dong tungah zong lungdam mahmah hang ci-in ah lungdam kam inntek min tawh hong pai nuam masa ing. Tua hi a, ko i bang ko diakdiak ah hih danin ah, nopna pawi thu tawh thugenna a om thei ding ahihna zong ko i hih zawhna hi zaw lo in ah, note i nong lamlahnate uh tungtawn in ah Topa i hehpihna ka ngahna uh ahih manin ah Topa tungah lungdam phadiak ung ci-in ah lungdam kam hong pai phapha nuam ung. Tua ci mawk ni in ah, i zuthawl le tua kipi kilei en thuah thei kha ahih manin ah, tua zong vai tampi tak Topa in ah hong dawn ahih manin, lungdam hang, nuam hang ci-in ah note tungah hong pulak sawnsawn nuam ing. Tua ahih manin ah, hih danin ah thu, mo thu i cih tak ciangin khanglui i pu i pate in ah vai khat peuhpeuh, thu khat peuhpeuh, lang le lang tungtawn in ah genna, hawmna a na neih tak uh ciangin ah thu tawh phah ci-in ah dangka pek li, nidang in ah gual li kici in ah dangka pek li, ei mo tungtawn in ah dangka pek li a na zang uh hi. Tua hi-in ei zong i pu i pate mah bangin ah a ki-it theite i hih laina, i lahna ahih manin ah, tun hih dangka pek li pen hong sang ding ko hiam, hong sang lo ding ko hiam ci leh, i mopa ding bangin hong maitai lo pak ding ahi ve, tua bang za pak le maw cih dan ahih ciang a, tua ahih manin ah ei Tedim tangdung nangawn ah zong i zat tang hong suak ta ahih manin hih pen lungkim takin ah, i thu i late zong a langval bang a zo khin i hih manin ah hih pen i thu lam tawn in ah gatang zui in ah lungkim takin ah hong sang hi ung ci-in ah hih pek dangka pek li, gual li pen hong sang hi ung. Pek li mai a le guai. Ei bang mu melmel nawn lo pek ciang maw. Hi in ah, nidangin i pu i pate in ah ki-itna mah na bulphuh in ah, innsung dongtate ahi zong a na neihna tungtawn un ah ki-itna a tai theih loh nang leh, hih bangin ah thu le vai tungtawn in ah a na ki-awhna uh, a na zatna uh tungtawn in ah, hih dan in ah, gatang khat bek nih bek cih bang hi lo in ah, lamkal a vak lai cih bang hi lo in ah, gatang tungtawn mah in ah, na kikom, na kilen in ah, a na kihuai man un ah, ei zong tua ciang, mi picing i suahnate, tuate zong lungdam huai sa ing. Tua ahih manin hih tengah gatang khat leuleu ah manpi ding ci-in ah, nidang bang hi leh manpi pen i pu i pate in ah ei Zomite i pi ngaihsut penpen, thupi penpen ah i ngaihsun ahi sial tawh na ciamteh uh hi. Tua hi-in a hun zui-in ah a sial i man tungtawnin ah na seh uh a, sialpi khat ahih kei a leh sialpi le zabo ahih kei a leh sialpi nih cih bangin ah na seh toto uh hi. Tua ahih manin a tua bangin seh toto ni in ah ci lehang, ei mihingte i man ding peuhmah pen dena no i hong pulak om mah bangin ah, tua zah lian hi a kici thei ding om lo a, ei a dingin ah i man pen Pasian i hong itna tungtawn ah seh ding bek ahih manin ah, man pen hih zah lian hi ci-in ah ko zong hih tungtawnin ah hong san theih nading uh tel haksa mahmah hi ung. Tua ciangin ah lam khat leuleu panin ah, hih bangkua sung panin ah, Siancin i cih pen a nu le pa in ah ama khit teh a mokhak ding om nawn lo mawk hi. A ngaihsut huai a, tua hi teh vai khat peuhpeuh ding nuam ing a ci hi leh, a zenzen in ah nidang tang hun lai leh tong ning, ka nupa un khahual nung ci mawk leh. In ah, hih Siancin pen a nunung pen a mokhak hi mawk hi. Tua ahih manin ah, hih tungtawnin ah a nu a pa hi zong, amau mah in ah ka it penpen mah uh hi. Pasian zom mah, a sanggamte tawh kideidanna om lo a, a kibang a, ka it penpen mah uh ahih manin itna mah tawh khakhia ding hi ung. A ute uh zong, mah tawh, a dangte zong itna mah a man dingin ah ka nget uh hi, ci ahih manin ah hih nong lui uh 50, 50,000 hong sang lo ding ung a, hih a man kong lak loh hangin ah, mo hong pia lo hi lo ung a, mo pen ko i it banga hong itsak na hih manun ah ka tanu pen ko i it bangin ah hong itsak, hong komsak ding na hih manun ah hih, tua itna a man dingin ah itna mah hong la hi ung ci-in ah hih a sak. Pa la ya. I mehte zong min kuankuan ta le, i gen to samsam mai ni mate guai. Tua ciangin manpi, manpi i cih tak ciangin ah man neu om, a om loh a phamawh ding a, a kin na kilo ahih manin ah manpi kici pah a. A tua i zom, ei zong a peng i om sam hang, a peng nangawn ah zong a hu zaw om hi ve. Tua ahih manin ah hih man tawh kisai ah, mankang na ci leuleu in ah, mankang manpi i nau zaw deuh in ah, amah zong a thupi mahmah, inntek bangkua tangin ah a vai ding, vai a hawm ahih manin ah, hih mankang tawh kisai in ah a mankang a sum ngiat zong pen a kuanlam mopi dingte i bangkua pa i sik ngiat hi. A tunna, a kisahna le zong bangkua pa mah in a sang hi. Tua hi-in inntek le inntek hi lo in ah, inntek tungtawn in ah a lo thei lo vai a ding tegel i kizopna hi. Tua ahih manin na thupi ngaihsut uh in ah, a lo thei lo in ah, gatangin a na huan mah bangun, a zenzen in ah, ei a bang inntek panin ah lawmawhna khat hong om leh bangkua pa in ah hih vai peuhmah ki-itna ahih manin ah khawlsak lo ding, nawngkaisak lo ding. A ki-itte ki-itsak ding, a kitengte kitengsak ding, a kisam van le na gan ahi zong vaihawm ding ci-in ah a vai dinpihte adingin ah gatang khat in ah a kiciamteh hi a, hih nong lui mahmah uh ciangun zong ko sungah innsung bangkua dongta tungtawn in ah nong pibawlna uh ahih manin ah lungdam mahmah ung ci-in ah lungdam kam paih phapha ing. Tua ahih manin hih sanggamte in ah zong hih i tanu mailamah, tua ciang Topa thupha tawh kalsuannate a om khin hi a, mailam zong tua sangin ah lawhcing zaw le a phungcing zaw in ah a om theih nangin ah, ko seppih, bawlpih, lawhpih zo ding hi tuan lo ung a, a tua ahih manin ah ko i piak theih Topa tung ngetsak theih ahi itna mah ngetsak a, ka itna teng mah uh tawh kha ding hi ung. Tua ahih manin ah ama tungtawnin ah, hih gatang nekna, lakna nei peuhmah lo ding hi ung ci ahih manin ah hih sanggam sum zong hong na kepsak kik un ci-in ah, hong pia kik hi ing. Thukong honnate, manpite, mankangte, i gen khit tak ciangin ah, ei dena a kigensa ahi zong, i theih deksa mah ahi zong, pute le lamsak kileh zo lo a cih mah bangin ah, pute lo in ah a kikhuasuak hi lo a, pute mah in ah, hong makaih a, tua ciang hong khansuah a, ahi ta tungtawnin ah, khanglui dongtate in ah gatang khat mah in ah pute na koih vilveu a, hih tuni bangin ah ci lehang Siancin pen, tua i thugen a man mateng pen, a nu tungtawn a, a pute pen a tai thei peuhmah lo hi. Innsung panin ah gatang teng khin in ah, a pa in ah, a ngeina teng tawh gatang dungzui ahi zong, a mo kensa le van le nate tungtawn ahi zong, tua teng tawh a khak khiat khit a kipanin ah, a pa in ah, a ngawng a pua ding hi pan hi. Tua hi tungtawn a, a pute i thupha tungtawn mah in ah ei teng zong ci mawk ni in ah, tuni ciang, tua ciang a kalsuan thei, a vaihawm khawm thei, a holim khawm thei, a kikhalum khawm thei hi hang ci-in ah hong pulak nuam ing. Tua hi a ci a gatang a na neihna uh pen lam khat panin ah en lehang pute tungah lungdam kohna zong hi, pute tungah mangpha khakna zong hi, pute tungah mailam a ding lametna guatna zong hi. Tua ahih manin ah, a tatsat lo itna a om nangin ah, hih gatang a na kiguang ahih mah bangin ah, tu-in zong hih gatang pute puman a cih pek nih pen, a thupi mahmah, ki-itna i nak taktak hi ci-in ah hong pulak sawnsawn nuam ing. Tua ahih manin hih tuni in ah pute in ah bang le bang le, i tunu tua ciang phung le tang zong thei ding a a omna nuam mahmah hang a, mailam ah zong Topa i deihna mah tawh kalsuan in ah, a phung a tang ahi zong a mainawt zo tanu ahih nangin ah, ka neihsate uh ko i tak zawh zahzah mah in ah mailam ah, itna mah tawh, ma panpih ding, thupha pia ding hi ung ci ahih manin, hih puman ding a nong lui uh dangka hih pek nih zong, hong sang lo suak ung, sang lo cih ciangin ah a nuam lo in, a nuam lo zaw in ah itna mah tungtawn in ah, hiah hong ap kik ding. Tangte zom toto ni in ah, tu in ah, i nau Siancin pen hampha mahmah zong sang, tua ciangin ah a nu a pa tungtawn ahi zong, pi le pu tungtawn ahi zong, sanggamte tungtawn ahi zong, tua bangin ah picing takin ah, nong kuannate uh ka muh tak uh ciangin ah nuam deuhdeuh in ah, tua bang mah in ah, ama i min a ngah ahi a pi Cing Khan Dim, Pu Cin Suan Daute maw. Hi in ah, tua zong, a nuamna, kam tawh gen ding hi leh, a gen zo ding hi lo ahih manin ah, no teng hong theisak kim nuam ka hih manin ci-in, mi ni thupitna, aman a thei pan hi lo zaw in ah, ei teng hong phawksak nopna tungtawn in ah, ka bilvuhna ci ngiat in ah, ka laipte gol pian a sungate bel ken zong thei tuan lo kai maw. Hi in ah, a laimal kiatte bel mal gukguk pha in maw. Bilvuhna ci ngiat ahih manin ah, hih zong tangthu sut khat in ah hong ciaptehsak un ci in ah hong pulak nuam ing. Deih in ah, no, Sia Pau Mang in ah, min tawh kisai gen khin ahih manin ah, min tawh kisai hong tam gen nawn kei ning. No adingin a cihtak kei phial zongin ah, min vuhna, bilvuhna, min vawhna mah tawh in tua hong khak ngiat hi in ah, hih pen kei bang, ci mawk ni in ah, hih mo tungtawn in ah, ka tuah cil lam pawl hi in ah, lungdamhuai, ciaptehhuai, cinhuai ka sak mahmah khat hi ci in ah hong pulak ning. Tua ahih manin hih zong aman bilvuh ta ngial a, a tunu, ama i manawh tungtawn in ah zong, deihsakna hi zong, itnate hi zong, tampi tak lametna nei hi ci in ah kei bang mu ing. Tua ahih manin hihte, hih ama i bilvuhna bangci ding hi a, a kikausiah loh nang in ah, no tungtawn ahi phial zong, ko tungtawn ahi phial zong, tu laitakin ah, i neih khop ahi i gatang pen hih a bilvuh a pi, na na pia hamtang ding hi ung ci in ah, min man pen nih pen a hong sang hi ung. Hong kimuang khong. Dam mahmah ei. Tua ciangin hun lui lai in ah zangdawh ci in ah gatang khat i neih om a, tua zangdawh pen, vai khat peuhpeuh i neih tak ciangin ah, thu khempeuh a vanpi ahi i tulpite, tuate ading ci in ah gatang khat a kisia hi. Tua hi, a hel lo zong om, a hel zong om. Ahi hangin ah a nei ngeite i hih manin i hel hi a, kine pah ni cihna zong hi pah lo hi. Tua ahih manin hih i tangthute, i tangthute in ei hong nei napi in ah en i tangthute i nei hiam cih zong ngaihsut huai veve hi. Tua ahih manin ah hih, zangdawh tawh kisai in ah, mun pawlkhatte ah, amau i lemna dan tungtawn in ah, pawlpi siate zong, a na nekkhiat, a na nesak om hi. In, a tua in zong tua ci poi kek cihna zong om hi tuan kei. Ahi hangin ah, i na ngeina, ci le sa tungtawn le kha le tungtawn in ah zong a ngaihsun pawlkhat om, nam nih mah a pasak zong om. Tua ahih manin, hih zangdawh tungtawn in ah ko zong ci mawk ni in ah, ngeina tungtawn a, ka deih uh ahih zenzen hangin ah hih pen, ko a dingin ah zong, vaigekpi khat zong hong suak thei ding ahih manin no a dingin ah, thupha suak tawh ta hen ci in ah hih zangdawh zong, hong sang lo suak nung. A sum teng baby. In tua khit tak ciangin ah a lo thei lo a, a na deih uh gatang khat sungah mualkhup. A mual i tamna tungtawn hi lo zaw in ah, nidang in ah phung le tang in ah a kiom khit tak ciangin ah, hong kat theih tak ciangin ahi zong, mi mun mi gamah a na tun uh ciang ahi zong, gal le sa vive, tualgal vive a na om tak ciangin ah, Kawl kumpite tangthu sung khawng zong tampi tak om. Galvai in ah ahi zong, gal kilemna ahi zong, a tanu peuh a na paisak cih khawng zong om. Tua kawmkal ah, mihing luang tangial paikhia cia ngaihsun a, inntek a nu le pa in ah kihehnep theihna pen ah a na neih man un ah a tawpna ei tu ciangah i ciapteh theih mualkhup cia i lawh ziau hi. Tua ahih manin ah ei bang a mun a mual, gal le sa lak i awi het lohna khat ah i tanu khat a pai ding hi mawk leh a mual man sangin zong tam ngen zaw mai nuam leng kilawm sa hi. Tua ahih manin ah hih mualkhup pen a thunei mahmah khat mah hi a, nidangin zong tua danin ah mualkal in ah a na om tak ciangin ah leitungah a kimu kha nawn lo ding zah dongah a na ngaihsun hi. Tua ahih ciangin a tawpna kikhenna, kikhen man, kimuh nawn loh man cih zah dongah a na seh uh ahih manin ah hih mualkhup zong thukahawnnate, mankangte, tuate sangin ah a zah li a zah nga bangin ah a tamzaw in ah a na kila uh hi. Zong kilu hi, zong kisang mai uh hi. Tuhun tak ciangin bel leuleu cimawk ni in ah tua hun hong hih sam loh hangin ah kikawmnate ahi zong, kizopnate zong tampi tak nuam zaw ta a, phone tungtawn ahi zong, online tungtawn ahi zong tampi tak om khin bek tham lo in ah i mun i mual mahmah zong gambu, nidang bangin ah gambu nawn sam lo ahih manin ah hih mualkhup zong tua hun in ah tuate in ah tua zah la cih a om phial ahi zong, ko zong den ciangin ah mual bangzah hiam na sim pha kik mai in ah tua zong suan le khak khawng neih khit ciangin ah kidam mu in ah gel kik le hang cih dan khuan ngaihsun ka hih manun ah tu le tu in ah i gatang kuang sungah hih mualkhup zong noma hong ap kik ding hi ung ci-in ah. 30 na hi mate. Tangka 30 tak hi ei guai. In mun thukuang, ko thugenna a tamzaw bangah a masa pena lama manpi khit ciangah a kigen pen tun hiah kei lunggulhna tungtawnin ah ka nununsak pen hi. Hinah tua ahih manin ei a om teng mah in zong mumu le a ut hi mai ngei guai. En en leng a ut hi mai ngei. Thupi sa lua ka ciang. Tua inah dena i ci hong lui uh ahi, ka tang khat ahi. Hih angkhen i ci. Hin a tangthu zong a tawmtawm in a tampi tak mah om. A tua ten zong nautum pen cih khawng zong a na zatna uh om. Ahi te hang inah nu lo a kipiang het lo. Tua ciang inah nu i anglum lo a kikhangkhia het lo. Ahi man inah hih angkhen a cih zong ko a ding inah a nungta mah inah ngaihsun hi ung. Tua ahih manin ka tanu tungtawn inah hih angkhen nong lui uh pen nuam mahmah, kipak mahmah inah tuni khit a kipan lengla teng bang a ciah bai leh a nun silhpah phial in um ing. Bang hang hiam cih leh i ang puandal khat i silh loh a huih buat i sak leh mataw puansilh a i khualum pen kibang het lo a, tua ahih manin i cilumte mah a thupi ahi a, cilum tungtawn mah inah ei zong mi a piang i hih man inah i mihing i thaman ngiat hi ci inah ken ang pulak sawnsawn suak ing. Tua ahih manin thei kei nuteh ka cihna hi lo inah a nuam lo zaw ka hihna uh ka pulakna uh hi in hih angkhen dinga nong lui uh puanbupi hih blanket pen limtakin ah lungkim takin ah nau Sian Cin i gatang sunga angkhen hi ci inah limtakin ah ang sam hi ung ci inah hih angkhen ang sam pah suk ung. Tua hi in Tua ka tang teng a nung pen ah kong gual hi ci-in ah a dang theih beh nopna a om khak a leh kei i muhna tungtawn in ah i kipat cil in ah zuthawl tawh kipan hi hang a, tua gatang i khitna pen angkhen hi. Zuthawl i cih pen i Zolai neih Z tawh kipan hi in ah tua angkhen pen A tawh kipan hi. Tua ahih manin i lai i khin a mal khempeuh a pengsak het lo itna neite hi hang ci-in ah hong pulak nuam ing. Tua ahih manin hih i neih lai te gen zom pah ni. Tua ahih manin ah hih tengah lai kol deda khat na om leuleu in ah, den ciangin ah hih teng pana kong kensak ding uh sate, tuate hong khakhia ding, hong puaksak ding cihna hi ngel in cin, saseng pua ci-in ah, hih zong lungdam mahmah ung ci-in ah hong sang hi pah nung, saseng pua ding pen. Kemkem dong hem khat ngai ca. Tua ciangin hia khat leuleu bel sah pian in ah, ei tulai khangthak in ah i zat tang pian ahi geihci a cih hi in cin, tua bel den ciangin ah ken na hawmsak ning in ah, a taktak in ah i nek a dawn no i nong ken teng mah uh a kizang hi a, eite zong a kul tuan hi lo hi. Ahih hangin ah hong sang kei le ung, nu e, ei ngaih bangin ah hong ngai lo ai tam peuh na cih khak ding uh ci-in ah, hih zong lungkim takin ah hong sang hi ung. Tua ciangin ah hih zong palai sepna khat mah hi in ah, hih cimawk ni in ah ama i nasepna a lawm a gualte in ah ciamnuihna tungtawn a a na kiguat uh ahih manin, hih zong inntek nu le pa in ah amah lawm le gual a ding nangawn in ah i tu i makte in ah vai hong dinsak ahih manin ah lungdam, kinak lungdam mahmah hi ci-in ah lungdam kam tawh hong a na sansak hi nung ei leh. Tua hi in, hih bangin ah gatang bucing takin ah nungluina tungtawn in ah i gen thute ahi zong, gen dia kilawm i gen khak lohte ahi zong, gen loh dia kilawm i hel khakte ahi zong, ei takin ah naute a dingin ah thupha paihna in zangzaw in ah, kei a genpa i cingtak lohna ahih manin ah gatang tungtawnin nuam mahmah, nuam mahmah hi ung. Tua ahih manin ah bangmah cihtak ta kei leh, hih cake in ah khut le khe in ah nei zo inteh cihna hi peuhmah lo in ah, i ngeina zahtakna tungtawn ahi zong, Topa i hong thupha piakte tungtawn ahi zong, a ngeina bangmah in ah mosa khe thum, den ciangin ah sabaw pen ah tawpna, tanute na kizop leu cin hi ding a, pang khat hi ding a, ik khat hi ding a, sanang khil pa ding, i zat ngei hi, sangoi zong pa ding a, tua ciangin ah sathau bing zong om ding hi. Tua khit ciangin ah mo ken dingin ah beel khap 10 mate, khap 10 khat, taubeel pi khat hi ding a, tua ciangin ka makpa uh zong duangcing pian ahih ciangin ah ci-in ah puanbu tang blanket khat. Pusuak thei bel he. A om teng pusuak kawmkawm pah lel vo. Tua ciangin ah tu, hei, seng, tua ciangin saseng sin, tua ciangin ah mo a tun tak ciangin ah a zat dingin ah mozu ci ding. ding hiam, Mo Niangtui ci ding hiam, ci Khumbawng Nawi Niangte maw taw, a lem thei teng. A lem dan dan hi. A phal lai. Tua ahih manin ah, hih teng khit ciangin ah, den a angkhen a ngah a pianna a nu in ah, bang le bang le ken a hun lam in ah zong kawm zo, en zo, van zo ding hi nawn lo ka hih manin ah, tua ama pum tunga van, ama zat lai teng pen zang suak hen ci-in ah, a nam in zong nam bangzah pha hiam va sim leng le a dai siam heh bel dei cia. In ah tua teng zong ang kengsak suak hi, tua hi, tua teng zong a thugil, a manpha, a nungta itna tungtawnin ah na zatsak suak un ci-in ah, ang buan suak in teh. Tua ciangin a dang teng ka gen ma-in ah, a nu gen khin ka hih ciangin ah, a pa pa na khat hong gen leuleu ding in ah, a pa hong sawt lo leh peuh na nuak thei ding. Tua ahih manin hih dan tak ciangin ah, na cih mah bangin ah, mualkhup tungtawnin ah, thu a na paipai tak ciangin ah, hih bang veve i tanu, i mokhak buang a tunna ah, a cihtak tak kei zong sasitak khat maw taw na nei leu cih ngaihsutnate na om ngei a, tua tungtawn mah in ah, a inn zong kigamla lo, zatkuat khat bek hi lel hi teh, kinai lel hi teh, amau zong hong sam nuam veve ding ahi teh ci ahi tam, inntek panin ah an tawi ci-in ah vok khat. Cin tua zong den ciangin ah tanute in a lem danin ah, mopai khit tak ciangin ah, a na vaihawm ding uh. Tua tawh kizui in ah a sa tawh meh theih ding ci leuleu in ah, kawchet cih bawlbawl khawng ahi dia, vaimim bel ken teh. Tu-in ah, teng khat le lang man kipte mah hi ei guai, buhtang bung khat. Tua ciangin ah cikhum bawngnawi niangteh maw taw. Tua teng an tawi in ah hong na zatsak a, a lim al in ah a piang zo kei zong, pute in ah hong guat hi ci-in ah, kamsawn na pai theih nang bek un ah ci-in ah, tua teng a hong guan suak ung. Tua ahih manin kilungdam mahmah mai a. Koi lungdamna bek hi lo in ah, hih dan in ah a om tak ciangin ah, a nai a gamla a kuamah peuh in ah, hong lungdampih, ko bek hong lungdamsak lo in ah, tua tungtawn in ah, a diakdiak in ah hih tengah lai pawlkhat om in ah, tuate zong hong na kepsak pah mai un la, an tawi ci-in ah ginlam tuang teng khat Tuitum pan. An tawi ma Pau Lian Khup, Za Lun te, Nu Za Lun te. Khup Khen Pau. Oh, Khup Khen Pau. Japan pan, Japan sum mai tam ho. In cin, a patna le a tawpna kilehbulh lian ahih ciang a, Khup Khen Pau le Pau Lian Khup hi leuleu ahih ciang a. Tua ahih manin a 10,000. Inn pan mah in ah, ama i kikhuasak theih nang ahi kei phial zong, a vai tun ciangin ah, a mai ngal tawm nang ci-in ah, ka den ciangin ah, a choset kawng ci ven, awtu ci ven, Kawl lai tawh Mang lai tawh kiat bialbual hi guai. In cin set lu khat mate, set khat suak ve mate. Tua ciangin ah, a sanggam tengin ah, bizupi khat. Tua ciang USA a, a lawmte khat in ah, puansawpna set. Tua ciang Pa Thang Neu te in ah, taubel khap 10 Mualkawi pan. Pa Pau Cin te in ah Tauvel Khap Kiat Mualkoi pan mah, tua ciang Kawl panin ah Kham Hau Lian te in ah Khap Kiat Tauvel khat mah, tua ciangin ah Pa Thang Hau Tuang te in ah Danbel Mualkoi pan mah hi in ah, tua ciangin Niman te innkuan in ah Zalungpi khat Kawl Kali cin. Tua ciang Gang Tata te innkuan cin, sa bang semsem lai lumeng amah bel man kei maw. In Zalungpi khat mah Tuitum pan, tua ciangin ah Pa Suan Lang te innkuan Danbel Mualkoi khat, Mualkoi pan, tua ciang Nu Cin Siam Siam te innkuan Laitui pan, tua ciang Nu Niangpi cin ah Danbel khat mah Mualkoi pan, tua ciangin ah Sialmual te unau cin ah Danbelpi USA pan, tua ciangin ah Pu Sang te unau Puanza khat cin ah Tedim pan, Pa Khen Lian Pau te innkuan Mualkoi pan, Esther te unau blanket Tedim pan blanket khat, tua ciang Honpi te unau blanket khat mah Tedim pan mah, tua ciang Pu Mang Lek te innkuan Tuitum pan hi in ah blanket khat mah, tua ciang Pa Cin Lian Kham te innkuan Kawl pan hi in ah blanket khat mah, tua ciang Pa Gin Lian te in ah Danbelpi khat mah Tedim pan, tua ciangin ah Cing Hau Lun Tuitum pan hi in ah 10,000, tua ciangin ah Hau Khen Mang 5,000 antawi min mah tawh Tuitum pan, Niang Lam Ciang 5,000 Tuitum pan antawi vive hi. Hi in ah a sum teng bek a ap ding hi lo in ah, a sayen zong a ap hi ngei buai. A hing pe nuam lua kisa in ah. Nin cihtak ta kei leh, a min kilungdampihna ci-in ah, tamsipa letsong khat pia nuam ka hih manun ah, a innkuan un cih ding lai kei ve, amah mah in ah, hong sansak leh ci-in ah. Ka sabak khawng uh hi mai ding. In, a dangte zong pia nuam lo hi lo in ah, a dangte pen a kimu lo in ah hong pia veve hi ci-in ah, hong na sansak un ci-in ah, pulak sansawn nuam ing ei, hong piakpih ve uh hi. Nuam mahmah, nuam mahmah ung. Tua ahih manin ah, den a hong pulak mah bangin ah, ko tangpua ci-in ah hong lawh ngaungau tak ciangin ah, ka lungsim tampi tak kisuak in ah nuam mahmah ing. Lengla vakna nangawn a tui a ha a sa i dong in ah, a an dong in ah nong vaihawm man un ah, angtang mahmah, nuam mahmah ung. Ko i thatang tungtawn in ah hong thuk zo peuhmah lo ding hi ung. Tua ahih manin mailam ah no i hong kom, no i hong huai, no i hong et mah hi ding ka hih manun thungetna ah, a tawntung ahi kei phial zongin ah, a hun hun in ah hong phawk hamtang un ci-in ah tua thunget ding hong cialkhol, lungdam ko kawmin ah hong cialkhol suak ing. Tua in ei kipat ma in ah, i khua un kipan khin ahih manin tun bang a theu hi lunghimawh kei vo. Thu pan khin hi cia. Tua hi in ah ko le ko bang kici ngam nawn lo phial e. Kituak lo liang ahih ciang a maw. In i pat nading en kik lehang, tangpua le thawmte pen Cimnuai khua a kisat a kipanin ah a ki-awhte hi. Tua ahih manin Cimnuai a khang vive ahih manin ah midang sadang kuamah om peuhmah lo. Ka sungte khua Thalmual ci lehang zong a Cimnuai pan ma taikhia. Kaptel Laitui Thalmual tua lam tengah a na taisuak cih dan hi in ah, ei kimuk kik ding a Topa in ah, hong gawm vanvan hi ci-in ah, Topa tungah lungdam ko nuam ing. Tua hi a, den ciangin ah, inntek panin ah, kong kensak theih ding dang uh a dang a om nawn zong hi lo ahih manin ah i hun a tawpna lam tak ciangin ah, kihta pipi in ah, haksa sa pipi in ah, a pu in ah a tavuan neih tawpna in ah, a pu mah in ah, a pu ka cih ciangin ah, a pu Kap maw, biakinn hi lo bel sia ka ci in ah, thupha, thupha hong piaksak ding. Ankuang a ding zong lungdam kohna dongah man hun hong zong to suak ding hi ci-in ah, hong chairman veve lai hi ngei. Tua au kan kil na kal ding dah buang ve. Mualhem singphung phah lai-a thal bang tu aw, phunghawm siamin va naw tang bang dam ve. Amen. A beka ka phalna uh hi ta. Tua ciang a pu, a pa ahi zong kumpi nasem pen si ning hi uh hi. A nu zong tua mah hi. Tua ahih manin amau i gua bang hileh a dawn a kawi, a kui tung veve hi. Mataw, tang bang hileh zong lei a ban phial ding. Ahi hangin ah tun amah bek hi lo, a tanu nangawn tang lakah hong om ding ta hi ci-a kinuam mahmah, kui tung mahmah ding. Mataw. Tua ahih manin ah no i nong lah loh lametna tampi tak nei lai hi ung ci-in zong hong na sansak lai un. Tua ahih manin paipai ve aw, Von Lian uh, paipai ve aw. Khuahem suang muang na khup ciang tu naw ci aw. Na zuan phaiva a lawhna na sing nuai a, ngomei kai nuai na tun ciang zua aw ci aw. Mei kai hi a, hi a, mataw huai. Tua ahih manin no tungtawnin ah a kigen zo loin ah, Pasian hehpihna ngah ka hih manun lungdam mahmah, angtang mahmah, kipak mahmah ung ci-in ah tuni-in ah, Daisiam adingin ah ka nau Cin uh lungkim takin ah hong piakhia hi ung ci-in ah tua teng hong pulak suak ning ei leh nuam mahmah hi ngei. Ko lungdam zo ngei. A kilametna muh sang nangawn in ah ko kong luite uh i a zah tampipi letsong in ah itna tawh pia in kong nget uh ahi ka mo ding uh Sian Cin mah zong a manla lo in ah itna mah tawh lungsim hoih takin ah hong piakhia na hih manun ah hih innsung pen a tapidaw vai mahmah, a Pasian vai mahmah innsung beh le phungte hi uh teh ci-in ah, lungdamna tawh hong pahtawi nuam ing. Tua ciangin ah, i mo deih mahmah hong piak khong ban uah letsong tampi, letphoih tampi, lungdampihna tampi, bilvuhna cih khawng e zong maw, tua hong piak, puankhuina set bang hong piak uh teh Daisiam pen puankhui uk mahmah khat hi. Tua a ci la, pasuan in ah, inntek pan ah, bang vai mei a lawm a ci la, puankhui sin nuam hi bel. Siam nai bel thei. Siam pen puankhui siam a hi maw, pai siam a. Khui hi bel siam a. Na khui ding uh hi. Na sep te lai lai na hi uh maw. Hong lei bo a puan a zuak bo. Mite tung hong cawng ya hi maw. I lungdamna a gen takpi hi hang ei. Tua ciangin ah gatang tawh kisai in ah hong sang lo ci leng pen sang lo in khiatna a thuduhte a dingin ah, lungkim lo e, sang muang lo e, cih nam khat zong om in ah. Ahi zong tua bang hi het lo in ah itna mah tawh a khongin hong la kei nu ngei, hong mawk piak nu ngei, hong ne kei nu ngei, hong sumsak kei nu ngei, hong la kei nu ngei cih hi mai. Tua kammal tungtawn in ah, i gatang tungtawn i lungdam mahmahna pu tungah lungdam kohna dingin ah, i a cihtak ahi kei zong pu zat theih ding van khat pu nuam hangin ah, a pu in hong sansak leh pu man ci nawn kei nin pu tung lungdam kohna ding. ciangah mintak a dingin zong lungdam koihna pia nuam ka hih manun ah, min man ci nawn loin mintapnu tungah lungdam koihna letsong no khat. Nungakte khut zui len nuam. Tua ciangin ah tua pen ka kang tawh kisai sung panin nong lak lo hang lungdam mahmah ung ci-in ah lungdam kong kohna uh hi a. Tu-in ah nu le pa hi zong, sanggamte zongin ah inntekte mah tawh kikum in ah, letsong kong piak nop uh pawlkhat om ahih manin ah tua hong sansak le uh cin ci-in ah hong pulak nuam masa ing. A masa pen in ah a pianna a pa, aman bel kul kei, kul kei hong ci-in ahi zongin ah nuam mahmah ka hih manun ah a pa tungah lungdam kohna dingin ah letsong no khat nuam ung e. Tua ciangin ah a pianna a nu tung mah zong lungdam kohna cih tak khat hi leh letsong no khat pia nuam ung e. Tua ciangin ah a sanggam numeite pan nang pan dingin ah Cingno. Liannu. Hau. Tawikim. Tu-in ah a nau tum pen uh bel hi kei in ah a pi maw. A pi. Pi Niang. Tua ciangin ah a pi mah hi Timote siapinu, Siamah Lam Cin. Numeite mah hong lungkim phot le ciang numei lam pan a pan hiang ei. Tua ciangin ah a pino dektak Siamah Maman. Pu Hau Cing. Nu Kai Cing. Cing mahmah lo kai ciang bang kai hi mai mai uh kai. Nu Hau Niang. Nu Huai, Cin Suan Huai. Au. Cin Suan Huai. Tua ciangin ah Nu Huai Tawng. A tangzang penpen. Tua ciangin ah a pianpih sanggamte Nau Tuang. Nau Sing. A pu Kap. Tena pen uman cinin mah hi ka tang hi, hi ka tang lo, hi vai lim tang. A gangpi pa, tata, gang tata. Pa Gin Lian. U Kap Pu. Pa Pau, Zam Khan Pau. Pa Pau Khen Lian, Pa Mang Gin Lam Mang. Pa Pau Khen Lian Pau. Tua ciangin ah Sia Kam Pu. Totoi, Totoi a nai na le. Mak sang dang hi na a pong bel ka min te maw pong te. Tua ciangin ah U Suan Pi Tam Si pa a ding Tam Si min piak. Tua teng bang hi guai a, mak lawh sia, tua sam lai sia, ci teng hong gen un la maw, ei innkuan khat ci ta hi ciangin ah. Ko nuna Sakol lam ah ciah thei ding ka hih manun ah ka ciah ma un ah sungte pute mah in ah thupha piakna thupha tawh hong thakhia un. Thupha pen Pasian in ah pute mah zangin hong pia sawn thei manin ah hong thungetsak ding uh lunggulh ung, lungthum ung. Tua ciangin ah zing ciangin sun nai 1 in ah Pasian hong thukimpih ding a, sun nai 1 in ah Timote Lai Siangtho sangpi ah letthatna Pasian min tawh hun bawlna lianpi khat om ding ahih manin tua mun ah zong inntek lamte hi ta leh tuni a hong pai a kuamah peuh in ah Timote sangpi ah nai 1 in nong uap ding uh leh tua hun man tak ciangin ah daisiamte inn ah a paam deuh hi in gamla kei in ah tua tengah an mopawi an vakna vaihawm i hih manin ah tua mun ah zong inntek lamte khempeuh ahi zong tuni a hong pai hong uapte khempeuh ahi zongin ah hong sam hi ung, hong uap lai un, hong lungdampih lai un ci-in ah hong sam ung ei. In tuni zong guahzu meikai vakkhiat huai, vakkhiat nop huai het lo kawmkal ah hih mopina hong picingsak, hong etlawmsak dingin ah inntek lamte hi ta leh hong uap a kuamah peuh innka ah innkua ah om dih le in cin ah tuate khempeuh tungah zong lungdam mahmah ung ci-in ah lungdamna hong pulak phaka ung. Hi in ah tu in ah ken kong gen theih ding tua teng bang hi in cin ah, tena kong ngetna om mah bangin ah inntek lamte in ah no i geelna om bangin ah daisiamte bang am leng pai hen la, hih lai mun ah hong puk ding in ah thungetna tawh hong kha leu cin ci-in ah. Tuhun nuamtakin ah a zo thei dingin ah Topa in ah tua ciang kalsuanpih ahih manin ah, thupha piakna ci ding hiam, thupha ngetna ci ding hiam maw taw, a pu mahmah in ah hong ngetsak ngeungeu ding hi ei guai. Nuam mahmah khol ang ei. bangin ah thu i ngetsak tak ciangin ah nei ni. Halleluiah, a siangtho, a siangtho, a siangtho kong biak uh Jehovah Pasian. Tuni in Topa Pasian aw, nangma tapa Tai Khua Siam le nangma tanu Dim Sian Cinte, Topa Pasian aw, pumkhat suak a kitem theih nadingin a kuan lam hi taleh, Topa Pasian aw, inntek lam hi taleh, ka tangte kikai-in thute namtui takin ah kikhil dimdiam in ah, Topa, ka vekpi un ah thukim in ah, lungkim in ah, tuni in ah amaute pumkhat suahna vai khempeuh, thu kigen khempeuh nong zawhpih manin nangma thukimpihna hi ci-in lungdamna kong ko uh hi. Mihing hihna tawh a kisam ki-itna, kithuakzawhna, kizahtakna, kihehpihna, Topa Pasian aw, cidamna, ludamna, Topa Pasian aw, lungdamna, kipahna, sepna bawlna khempeuh, a lawn khempeuh, Topa, mazanna, makihonna, Topa Pasian aw, matutzawhna, daupaina thuphate hong piaksak ta in. Topa Pasian aw, hih cidamna, ludamna, Topa Pasian aw, leitung nunnop khansauna thuphate ahi zongin ah, suan le khak tawina, Topa Pasian, thuphate ahi zongin ah, lawhcinna thuphate ahi zongin ah, lunglam hi taleh, malam hi taleh, Topa Pasian aw, a khuazo khualzo dingin ka tunu, Topa, hih Dim Sian Cin thupha hong piaksak a, Ruth bangin, Topa Pasian aw, amah a khuazo dingin tuni in ah ama tungah thupha nong tunsak nading nangma thupha liante kong ngetsak uh hi. Topa, Daisiam zong thupha hong piaksak inla, a nupa un ah, Topa, amau i nuntakna in ah nangma adingin ah teci a pau zo dingin ah tuni in ah Khazih sungah hong ki-itna, tuni a kigen thuphate amaute nungzuihsak inla, leitung nunnop khansauna, cidamna, ludamna thuphate nong piaksak nadingin ka vek un kithukim in ah, ka Honpa uh Jesu Khazih min siangtho suangin hih thuphate kong ngetsak uh hi, Topa Pasian aw. Amen. A nek nading a tawmin ah kong ngen mai ni maw. Ken a ngen ding te ya le. Ding suang ngei le an nek nading. Vanglian Pasian, kong biak uh Topa, tuni in ah nangmah in ah Daisiam le Sian Cinte i mo thugenna, mo kileina thute namtui le siangtho takin nong zawhpih manin ah na min siangtho phatin lungdamna kong ko hi. A sem a bawl, tanu tapa a gim a tawl khempeuh tung zong Topa, nangmah in ah cidimkikna thuphate hong piaksak ta in. Tuni ka hihna bangkim uah Topa minthanna, pahtawina a hoih khempeuh nang adingin ah Topa na minthanna hisak inla, nangma thupha ahih leh nupa thakte le ko a pai mal khat ciatte tan nong hihsak nading ngen kawmin nong piaksa an le tuite zong nangma thupha hi ci-in ka Gumpa uh Topa Jesu min tawh lungdam ko-in ka zang ding uh hi, Topa Pasian aw. Tuni-in keima lungsim sungah lawpna, lawpna dim hi. Lawpna, lawpna dim hi. Piaksa le hong piak lai ding. Hong piaksa le hong piak lai ding. Thupha nuamna hang hi. Thupha lungsim sung hong tang hi. Ina biaksapna Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, tua khit ciangin a hun a thungetna Upa Hang Pen hong nei ding a, tua khit ciangin a i tut lam in a la nambat 131 sa ding hi hang. Masa in a Zomite Zo ngeina nei a Pasian bawl mah bangin a ngeina tawh kisai teng khempeuh hun teng khempeuh i man khit tak ciangin a tuni tak lam man zong Pasian thu sungah biakpiaknate mah zong nei thei ding hi man a Topa min phat hang. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Jeremiah a lian 29 a neu 6. Zipi unla tanu tapa nei un. Na tapate ading mo la unla, na tanute uh mo kha un. Tua hileh amau in zong tanu tapa hong nei ding uh hi. Kiam kei unla, phung zaw un. Unau thungetna hisak ni. Itna hehpihna tawh kote hong cingkian tawntung kote biak Topa Pasian. Topa aw, hun nop lo kawmkal panin ah Topa, innkuan ahi zong, pawlpi ahi zong thupha hong pia in ah, hih lai-ah Topa, Nu Lun le Pa Suante bangkua sung panin ah mokhak theihna hun pha nong piak manin na tungah lungdam thu hong ko hi ung. Kipatna laizang tawp dong nangman Kha Siangtho in nong ompih ding, ut in ka Topa Jesu Khrist min suangin ka hun ka vaite kong ap hi, Topa Pasian aw. Amen. Itna siangtho, itna kicing, vantung nuamna hong thuak. Nong hehpihna tungkhupna, nong hehpihna tungkhupna in ko sung hong lam in na bu. Jesu aw hehpihna, Jesu aw hehpihna in, itna siang kicingna, itna siang kicingna in, khempeuh lungsim, khempeuh lungsim, hotna tawh nong ve ding hi. Lunghimawh mi lungsim sung, lunghimawh mi lungsim sungah, itna nangmah kha guan hi. Kote khempeuh nangmah sungah, kote khempeuh nangmah sungah, tawldamna hong luahsak hi. Ko mawhnopna lungsim paikhia, ko mawhnopna lungsim paikhia. Alpha le Omega in, cingsak Pasian, cingsak Pasian, ko lungsim hong paikhia hi. Innsung vai tungtawn in ah, pawlpi mah in hong nusia het lo in ah, nong awt tak uh ciangin ah, ki-angtang mahmah, kinuam mahmah a, tuni i theihsa mah bangin ah, hun haksa tampite kawmkal ah, guahzu meikai nuai hi mah ta se leh, thasia het lo in ah, hih dan in ah, pawlpi min mah tawh, hun bawlnate nong neihpihnate uh Topa in ah hong guaksuaksak het lo ding hi ci-in ah lungdam kam hong pulak nuam masa ing. Mah bang kei ung, ahi hangin ah tuni den ciangin ah, a kuan lam panin ah hong ken uh te ahi zong, inntek panin ah kivaihawmte ahi zong, lim ta teuh in, al ta teuh in cihnate om het lo in ah, tuate ngaihsun het lo in ah, a lim kek, a al kek bangin ah nong zatsak ding uh tua zong hong cial nuam ing. Tua hi in ko a diakdiak in ah tuni in ah, Topa i awina tungtawn in ah, siam le cinte hih danin i ngeina tungtawn in ah hunte ka na zo khin uh a, zing ciangin zong, Timote Lai Siangtho sangah pumkhat suahna, Kawlpau le hi suak lel ven cin mate kilet that ci le ang khut kithuap ci zing hi a bei a buai. Khamawh kei a mi zaw kithuap hi mate. Ci ziau lo ni na. Tua teng om ding ahih manin ah, a Kawlpau bawlbawl i gen ciang lamdang suak kha ding dai hih manin tuate ah zong no i lemdan in ah tha nong pia nong uap ciat nang uh leh a daisiamte in mahmah zong zing ciangin ah mipi vakna, pawikhamna, mopawi khamna om ding ahih manin tuate zong ken a nih aitang mah in ah hong gen suksuak pah ing. Tua hi in tuni a hih dan a nong pahtawinate uh Topa min mah tawh kalsuannate hong mu semsem sak a, mailam ka nuntaknate uh ah zong tua sangin ah Topa adingin ah a kilam zozaw, ma a sot zozaw, tang a tun zozaw le note adingin huh theih, vei leh taka ka pan theihnate uh a suah nangin ah Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin gina ta kei leh na cih mah bangin ah thungetna nong helsak ding uh cidamna hi zong amau i nupa i kitangsapna tuamtuamte ahi zong kim le pam tungtawn ahi zong ho hun ahi zong tuate mah thungetna hong helsak un la a tomkim in ah tua teng hong pulak sawm ning ei. Lungdam mahmah ing ei. Vangliatna minthanna tawh kidim kote nuntakna hong cingkem Topa Pasian nangman thupha hong pia in ah tuni man zong Topa Pa Suan le Nu Luante i bangkua sung ah zong lungdamna thute mah zong Topa Pasian nangman tungsak in ah U Dai Siam le Sian Cin mah zong Topa pum khat suak thei dingin ah Topa hih bangin ah hun pha khat hong pia na hih manin Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Bek tham loin Topa Pasian hong piaksa tanote mimal kim khat ciat hangin zong Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Topa nau tuang mah zong hi nangman tu laitakin a sepna a bawlna khempeuh ah a maban khempeuh ah Topa Pasian nangman hong ompih ngiat inla ni khat ni ciangin ah Topa Pasian ka muan ka suan ngiat uh Topa na tapa ahi dingin ah Topa Pasian nangman thupha hong pia in. Sanggam u le naute nu le pa in ah Topa ka muan ka suan uh na tapa ahi dingin ah Topa a thakin a mai nuntakna mah zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua bek tham loin Topa Pasian nau sing mah zong hi Topa sepna bawlna khempeuh mah zong Topa nangman hong ompih inla Topa cidamnate mah zong Topa hong piaksak inla lungsim pumpi cidam in ah mailam hun ah zong Topa Pasian ka muan ka suan uh Topa na tapa mah zong ahi dingin ah nau sing nuntakna mah zong a thakin Topa nangman thupha hong piaksak lai ta in. Tua bek tham loin Topa Pasian kote tawh hong omkhawm thei lo tuipi gal khat a om na tate mimal kim khat ciat mah zong Topa ka phawk uh hi. U Lian nute innkuan mah zong Topa a sep a bawlna khempeuh uh ah amau i maban ciat mah zong Topa nangman thupha hong piaksak inla nangmah ompihna thuphate mah zong ngah in. Tua bek tham loin Topa Pasian U Haute mah zong hi a sepna bawlna khempeuh uh ah Topa nangmah thupha mah zong Topa a sang na tate innkuan mah zong Topa nangmah ngisak ngiat ta in. Tua bek tham loin Topa Pasian tu laitakin ah U Cing Note mah zong Zangkong ah om uh hi. Nangman thupha hong pia inla a sep a bawlnate uh ah hi ta leh Topa a maban khempeuh mah uh zong Topa Pasian nangman hong cin hong kepsak inla Topa matutna gualzawhna daupaina thuphate mah zong Topa nangman hong piaksak ngiat ta in. Tua bek tham loin ah Topa inntek bangkua sung mah zong nangman thupha hong pia in. Tuni ciang dong nong piaksa thupha hangin na tungah lungdam thu hong ko ung. Mailam kum tampi takah Topa Pasian nangman thupha hong pia inla nangma thu sungah ki-it tektek le nuamsa tektek inntek bangkua mimal kim khat ciat mah zong Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Jesu khat bek min suang lungdam kong thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Pasian minthanna sia mo khangna la ci ding hi a. Nu Lun inntek, Nu Lun i a lawmte mate. Kham deihte uh Zam Cingte pawl ni. Amaute tung pan a la kan ngai ni. Pasian gelsa hong tung ta, bia le tang kigawmna, itna tawh pumkhat suak ding, khukdin hun a mai-ah. Kamciamna kip la uh a, amau khutte kilen, Pasian gawmsa a tantan hun zang ding a, tua khit ciangin ah ama hun zat khit ciangin ah Dai Siam le Cimte mate mai khuk ding ah siapan thupha piakna thungetsakna tawh hong zum sawm ding hi. Mai thum bel hi ta. Pawlkhat in an na nene. A bei le zong vok kigo nai lo, kikhih khawng te in muing na. Ngaklah sawm gawp lo in a maw. Ci ni. Tuate tuni zingciang Timote khawng ah kiletthatna om lo ding in ah, tuni khualum khawm pah ding hi le zong bel, hun i zang kei phial zong ciah pah le hi ding in. Ahi hang zingciang vai nei lai hi teh. Tuni ai pen hawm i hun hawm thawh ngaihsut lo dah ni cih kipulak nuam masa hang. Hebru a lian 13 a neu 4. Hebru a lian 13 a neu 4, e ci zau ni e na. Mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut uh hen la, zite pen pasalte tungah citakin, pasalte zong a zite tungah citak uh hen. Nupa thu thupi ngaihsut hen cih i ngeu zen ei. I ka tangkaih ding bel li ci ni. Siancin bel amah ko khangnote hi ta leng a kuamah tekin zong a na iplah tek hi na. Ko a iplah si in lawmdai siamin a tenpih a si. Tua dan mah a pawlkhatte bang bel a ngaih teng si in a tenpih midangten a si zel cih pawlkhat om thei tua kai maw? En lawmdai siam la hampha, Siancin zong hampha cih i pulak nopna hi. Thu tampi i gen nop zong tampi tak om, tuate kawmkal panin ah, thulu no li khawng khat tawh tuni in ah eite kihanthawn nuam hang. A masa in ah, innkuan pumkhat nupa a geel Pasian hisak ni cih designer ci ni. Siancin puan khuikhui ahih takteh, amau i kammal kawmpak leng innkuan designer a suai Pasian hisak ni cih khatna gen nuam hang. Inn khatpeuh i lam ding teh engineer-te a bei ding zah le i deih dan ahi zong, tuate a khan sung koi cih ding, koi tengah lupna khan, koi tengah lengna khan, koi tengah thunget buk, koi tengah laisimna cih banga deih dan engineer-te kisuai suaisakin, tua a suaihna tungtawna tua hi leh bangzah bei ding cih kituatsak. Tua engineer-te i suaih dan le a tuat zah dan lianin a kilam le a inn pen zat nuam to hi pah mai ai ve maw? Tua ahih manin ah eite zong tun lawmdai siam le lawm Siancin tapidaw innkuan khat lam dingin i kithawi laitakin Pasian in ei innkuan i designer a suai Pasian ahi ding thupi hi. Tua ahih manin ah Pasian i geel ei innkuan, ei nupa i suahna, pumkhat i suahna, tapidaw innkuan khat lam khawm dingin i kithawina in ah Pasian i designer suaih, Pasian i geel ahih nak leh hong nop mahmah ding a, tua innkuan zong hong to mahmah ding a, tua innkuan zong hong nuam mahmah ding hi. Tua ahih manin nungak tangval lai in ka zi ding, ka pasal ding, Topa nang geel o, Topa nang suai o i cih ding a thupi na na hi hi. Tua ahih manin Pasian geelsak lo a, ei thatang tawm a bangci dia ei lawpna pak le ei gelna pak tawh tua innkuan lam pen nuam lo, to lo, kho lo, kip lo ahih manin ei tu-in ah nupa suak, pumkhat suak in ah Tapidaw innkuan lam ding i kithawi laitakin Topa nangmah a gelpa, a designer suaipa hong hi in ci-in ah i innkuan i hihna, Tapidaw innkuan khat lam ding i kithawina in Pasian gel ahih ding thupi hi cih tua a khatna ah i gennopna hi. A nihna tak ciangin ah tua a kisuai inn pen leitung tham khawngah lam ziau lehang a kip ding hi peuhmah lo ahih manin a bul, Mangte pau leng foundation a cihcih a thupi pen na na hi leuleu hi. Ei a dingin ah a thupi penpen in ah i foundation, tua i foundation a kip a kho nak leh tun inn khat peuhpeuh zong deihtak a foundation kihih in tua tungah kilam i neih nak leh that tampipi a banah kilam toto le lai ve maw? Foundation a thupi penpen na na hi hi. Tua ahih mah bangin ah Tapidaw innkuan khat lam dingin i kithawi laitakin a gel Pasian, hong gawm Pasian hi. Ama i hong gel bang, ama i hong tuatsak bang, ama i hong sehsak banga a foundation a kisep nak leh tua inn pen hong kip hong kho ding, a banah lam behbeh, lam behbeh, that sawn that za hi le lai ve maw? Eite i, ei nupa kal i a foundation in itna ahih ding, tua pen a thupi penpen hi. Tua ahih manin itna om peuh nak leh kimaisak hi le lai ve maw? Na khempeuh a zo penpen itna. Tua ahih manin ah Tapidaw innkuan khat lamin kalsuan ding i kithawi laitakin ei nupa kalah a thupi penpen in i foundation ahi itna. Tua i foundation itna ahih nak leh mailamah nei ta leng, nei ta kei leng, za lian ta leng, za neu ta leng, tua pen Tapidaw innkuan nuam hong hi toto ding. Tua ahih manin ei nupa kalah Tapidaw innkuan khat lam ding i kithawi laitakin Pasian i gel bangin a sem a, Pasian i gel bangin a gamta a, inn khat peuh a kip nading a thupi penpen a bul ahih mah bangin ei Tapidaw innkuan lamkhawm ding kithawi laitakin a bulpi a thupi pen in itna hi. Tua itna pen kingaih zat lamdan a kingaih liante man cih hi mawk loin, kiten kiciang behlap tohtoh a khang tektek ding na hi gige. Itna i cih pen a thumna tak ciangin ah a lam, innkuan a lam, laigelh siam khat in ah pasalte in inn lam a, numeite in innkuan lam hi ci citciat hi. Tua mah bangin ah guai innkuan sung a nop nading pen numeite hih tua kai ve maw? I pa teng nuam kei in ah zu khawng kham in hong kitomtom le zong bel a numeite a hoih sawm ve zong bel ahih leh a nuam tuan ding zong hi sam kei maw? Ahi hang innkuan sung nop nading, innkuan a lam pen numeite hi, na na cici ciat hi. Tunai ka tawn khatah a kua i post cih zong thei keng e, Facebook khatah. Adam le Eva pen kitawng den ci lo hi ve aw, ci. Tua le pasal thukhen khat in ah, tua Adam le Eva in ah sumnu le teeknu a nih zenzen lopi ci ci ciat e. A sumpate khong zong na ci khol lo e. A teekpate khong zong na ci khol lo. Kawlte zong kheltat vanglak pen, bang hi mawk hiam na sep veve ka sak. Adam le Eva bang kitawng lai zang de. Amau sumnu le teeknu cih bang nei lo hi ven. Na na ci ci ciat. I cih nopna ah, tapidaw innkuan khat lam dingin i kithawi laitakin, laigelh siam khat in pasalte in inn lam a, numeite in ah innkuan lam hi a cih mah bangin ah, innkuan sung a nop nading numeite tungah tampi kinga, a za khainong bangzah cih bel damin tuat kik nin, a za khainong lian thei nai khang in ah, tamzaw thamtham khong khat i ci dia. Tua ahih manin numeite sumkuang banga tui sungah la gamta, leilakah la gamtangte hih mah bangin, numei pen nung le ma kawmkhawm ahih manin ah, numeite pilvanga hoihtaka Pasian thu tak mah tawh, itna tak tawh nung le ma kawma kalsuan theih ding thupi hi. Innkuan a lam numeite hi cih tua a thumna ah i tha i kipiak nop, i kihanthawn nopna hi. A nunung le a lina ah kitelsiamna. Tua pen nupa bek hi kei, lawmta nangawn i kitelsiam mateng khat veivei kitup bekbek a bang a om thei phial hi. Aw, ama zia hi i cih theih mateng ki-it luatna, kingaih luatna cih om thei pha lo in ah, lawmta bek lo a, a diakdiak nupa kikal ah kitelsiamna, a mutual understanding a cih, zi le pasal nupa kal kitelsiamna pen a thupi mahmah khat na hi cih ciang. Nupa i cih zong a kibang vet lo nih a kigawm. Kuate tha kipiak dan ah, zi na neih le numei mah nei o maw cih dan. Tun gam tuamtuam ah pawlkhat ah nu le nu, pa le pa mate kiteng. Tua ciang a, zi na neih le numei mah nei o maw ci a kipan nidang a i kheltat kam pen tun a takpi peuh ahihna na na om kawikawi. Tua mah bang a i neih zong kibang lo hi mai ei. Tuate nupa i cih pen bangkua khat pana khangkhia hi mawk loin, bangkua tuamtek pana khang hi in ah, i kipattah zia zong kibang peuhmah lo. Tuate i khankhiatna zong kibang lo. Tuate i lunggulh le thupi i sak zong kibang peuhmah lo. Tua ciangah nupa i hih takteh kitelsiam a leplep a kul peuh hi mai. Khat veivei mi bang a ci tam, zi khawng i neih teh a za lo i kineihna mun khawng om thei e. A mu lo i kineihna mun khawng, a thei lo i kineihna mun khawng a om hun hong kul e maw. Tua pen telsiam lo in ah, i muh gegu na tua mah ci pah gaga in, i zak gegu e khawng ci lehang, Pausiat loh kilai taktak ding ci leng zong ai kihta hi sam lo. In numei le pasal ahi zah khat a i thupisak, i deih, i lunggulh ei zong kibang peuhmah lo bana bangkua tuamte pana khangkhia i hih manin ah, bangkua khan, i khantoh zia zong, thupi i sak zia zong hong kibang peuhmah lo, tua nih a kigawm pen nupa na na hi citciat hi. Tua ahih manin tapidaw innkuan khat lam dingin i kithawi laitakin a nunung le a lina ah i kivaikhak nop le i kihanthot nopin nupa i cih kibang lo nih kigawm hi. Ukzia zong kibang kei, bangkua kipattahzia zong kibang kei, deihzia, lunggulhzia, thupisakzia zong kibang lo ahih manin tapidaw innkuan nuam suak nadingin ah, khat le khat thanemnate kitelsiam, tha kipia a, kitelsiamna tawh, kimaisakna tawh kalsuan ding thupi hi cih a lina ah tua i kihanthot nopna hi. I thukhupna lamah, i Lai Siangtho lamah ciah kik lehang nupa thu thupi ngaihsut hen hi ngeu ei. Khat veivei thupi ngaihsut se loin kuate, kuate pau a, kei ka zi vel, ka zi lo sia a lem peuh vel laih puai dan khua tua hi nge cih dan te pawl tawh om ding hi lo a, zite zong pasal tungah citak a, pasalte zong zi tungah citak ding. Tua ahih manin ah ei kei zi nei hi ngei, kei pasal nei hi ngei, nupa hi ngei cia nupa thu pen thupi ngaihsut ding. I thupi ngaihsut leh tapidaw innkuan nuam i kalsuan ding a, thupi ngaihsut se lo a i om leh tapidaw innkuan nuam i suak thei lo ding ahih manin, tuni Lawm Dai Siam le Lawm Sian Cin i mopawi ah ci ni, pumkhat suahna ah Pasian a papa Pasian gel nupa pumkhat hih ding. Pasian i gel ahih mah bangin, Pasian i suaih, Pasian i design ahih mah bangin, a kisuai mah bangin kilamin hileh a bul ahi itna pen hong kip peuh leh a banbana inn i lam bek nop zahzah a kilamtoh theih mah bangin a bul a kip ding thupi hi. Tua a bul pen itna i sak ni. Innkuan nuam a lam ding numeite hi. Nung le ma ah pilvang takin kalsuan ni. Nupa i cih a kibang khia lo nih kigawm ahih manin tapidaw innkuan nuam i suak nadingin ah kitelsiamna tawh mihing i cih a kicing a picing om lo ahih manin thanemnate mawh kizonna nei lo zaw a tha kipiakna kimaisakna tawh tapidaw innkuan nuam khat lamin nupa thu a thupi ngaihsut dingin Topan thupha pia hen. Amen. Nungngaihna nei nia le. Ai nia maw, khut ding deuh le maw. Nana kile nia le. Ni. A vanglian pen itna Pasian, nangman Lawm Dai Siam le Lawm Sian Cinte nupa suak in ah pumkhat nong hihsaknate hangin na tungah lungdamna lianpi kong ko uh hi. Pa Pasian, a nupa in ah thupha hong piaksak in, kum sawtpi nungta uh henla, tatawi tutawi dingin Topan thupha hong pia inla, neih le lam, sum le pai tampi a lam dingin Topan thupha hong piaksak inla, nung le ma ah, u le nau sungah Pa Pasian, sum le pai lam, neih le lam ahi taleh, thu le lam ahi taleh, vai a ding tawntung dingin Topan thupha hong piaksak ta in. Ki-it kingaihnate hong khomsuansak inla, khan kitulin kum sawtpi nungta in, tatawi tutawi dingin thupha hong pia inla, Pa Pasian, nisim nuntaknate ah sanggam u le nau, beh le phung, veng le paam, khua le tui pawlpi i etteh hoih, etteh pha, nupa bek tham loin ah innkuan suak toto in, Pa Pasian, mailam hunah amaute i lamet ngam loh zah dong liang dingin Topan leitung thupha, kha thu vantung thupha hong ngah, hong sangsak inla, ki-it kingaihnate Topa, ni khat khit ni khat, kum khat khit kum khat, khang semsem, khang semsem in, Pa Pasian, nangma min hong thangsak nupa ahih nadingin pawlpi thupha, siampi thupha pia in ah, kote i nget theih loh nangawn thupha a nei Pasian in amaute nuntakna ah tuni a kipanin Topan amaute nupa tungah a thakin thupha nong piaksak ding utin, sihna pana thokik Topa Jesu Khazih min siangtho suang kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Nakpi takin ah lungdam hang, tuna i hunte mah zong a manlam hi ta hangin ah, hih ciang hun zawh lungdam kohna pawlpi treasurer hi Pa Lian in ah hun zawh lungdam koh thungetna hong nei ding a, tua khit ciangin ah a vekpi in ah dingtona ah Tedim labu ah la nambat 400 innkuan kik leng cih sa in, tua i sak khit ciangin ah an le tui a dingin ah Sia Mang Lu Lun in ah hehpih phatna hong neihsak ding a, kote hong thumna tawh tuni tak i hunte a mansak ding hi hang. Tuna hun zawh lungdam kohna Sia Mang. Amen. Nisim naisim a kikheng ngei lo a vanglian Topa, nangmah in kote nong it nong khen nong cing a Topa, tuni mah in zong hih inntek bangkua Topa nangmah in mokhaknate thugen a kihawmnate ah Topa nangmah in gualzawhna nong piak khit nungah Topa nangmah in nangma tungah Topa mopawi hangin lungdam koh biakpiaknate zong Topa nangmah in a kipatna a laizang a tawpna dongah nong kithuahpih a nong gualzawhpih manin ah na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Vanglian Topa Pasian aw. Amen. Zong nuam na, no khat sung zong nuam na, innkuan ki-it leng, muanna etna om lo na, innkuan ki-it leng, i paina teng a nuamna, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it leng. Pasian zong hong lungdampih, Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it leng, leitung teng ki-itna ding, innkuan ki-it leng. Lui ging bek zong la ngaihpih, vandum bek zong maitaihna, Pasian van pan hong luipih, innkuan ki-it leng, innkuan sung tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, tuni-in daisiam ahi zong Siancinte Topa Pasian itna bulphuh in ah pumkhat suah nading Topa vaite khempeuh ah hih ciang nong gualzawhpih manin ah ka nuam uh hi. Topa Pasian itna tawh a kiluikhia ahih mah bangin nupa innkuan a lam ding Siancin ahi zong daisiamte adingin itna a khang semsemsak, piakkhiatna itna ankuang teng suaksak ta in. A ne a dawn khempeuh adingin ah zong cidam ludamna gilvah laivahna hong hisak ta in. Jesu min tawh thupha pia in lungdam ko in ka zang ding uh hi Topa Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, kong lam hong ngai inla, hong piak lungnopna. Amen. Sem gua tawh. vanglian Topa min phatin. Tua nasia lungmuante tu-in a hong domsang ta, Topa ei ding hoih na e. Tua nasia lungmuante tu-in a hong domsang ta, Topa ei ding hoih na e. Tanu tawh, tanu tawh, tapa tawh hong tung ei. Tanu tawh hong tung ei, tapa tawh hong tung ei. Sumnu tawh hong tung ei, sumpa tawh hong tung ei. Thupha lapa hong tung ei. Topa Pasian thupha tawh hong tung ei. Amen. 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 Ei, tuni le dai. Vangliatna tawh kidim ka biak uh a nungta Topa Pasian, na hehpihna thupha hong sangsak in, tuni ka vai khempeuh, nangmah kiang ka ki-um, kiko mah bangin Topa na khempeuh hoih pen hong vaihawmsak in, ko kuan lamte ta le inntek lamte ta zong Topa thusia lasia bangmah om het loin, kote lunggulhna bangin Topa lungdam maitai takin Topa in vai khempeuh hong zawhsak in, hih lai mun inn tung, inn dongah Topa tonpihna, Topa kithuahpihna mu ka hih man Topa na tungah lungdamna kong puak uh hi. Amen. Tuni vai khempeuh kithuahpih Pasian in zing ciang zong Topa nong tonpih lai inla, kum khat suahna, lethatna, mopuaite dongah thupha hong pia in, khua sungah patau dak ging ahi zongin, a gingte tuamtuam, lauhuai dipkuatnate om het lo dingin thupha hong pia inla, khuahunte mahmah zong nangmah hong kepsak in, tuahzui dak kaite Topa nong dalsak a, lungkim huai takin Topa Pasian aw, kitenna hunte a kipan Topa Pasian mopuaite ka bawl theih dong un Topa nong tonpih ding le a diakdiak tuni khempeuh Topa kithuahpih na hih manin, lungdam maitai takin nong piaksa inn lum ah hih bangin lungdamnate ko khawm thei ka hih mah bangin, tuni a kiteng thak na tate a inn zong thupha sanna hi dingin Topa in kote nong ompih lai ding uh cin, ka vai khempeuh kithuahpih Topa tungah lungdamna ko in, zingah thai-ah ka vet ka neih lai vai khempeuh zong nong tonpih lai na ding le, tuni a Topa Pasian khualam pan ahi zongin Kawlpi pan a hong pai cidam taka hong tungte mah zong a nutsiat uh a innkuanpihte sung uh ah thusia lasia om het lo a, cidam taka kimuh kik dong un ah Topa nong kepsak ding. Hih bang hun manpha ngahsak, leitungah hun sia tampi tak kawmkal ah, natna satna lakah, gal le sa lakah, hun hoih hun pha hong pia, mo hong lasak thei Topa tungah lungdamna ko in, hun om lai khempeuh zong Topa nong tonpih nading, A thakin khatvei nangmah khut ang ki-ap kawmin Jesu min suangin na hehpihna thupha ka ngen. Amen. Mosa hi teng hi ei, i hawm ding. Amau hong puaksak khe thum, pang khat, ip khat cihte bawng a. Sakha, sasin, salung, sangoi, a tek mah hi. Hi teng.